Setiap pagi, Kiko si kucing duduk di jendela rumah tua itu, menatap jalanan dengan mata penasaran. Ia bukan kucing biasa. Ia tahu siapa yang akan datang sebelum mereka muncul. Pagi ini, ekornya bergoyang pelan, matanya menyipit ke arah ujung gang. Seorang anak kecil muncul, menggandeng koper besar dan wajah penuh harap. Kiko mengaung sekali panjang dan pelan. Si nenek pemilik rumah membuka pintu, dan matanya langsung berkaca-kaca. Itu cucunya, sudah 5 tahun tak pulang. Kiko hanya melompat turun dari jendela dan kembali untuk tidur. Tugasnya hari ini selesai.